Wabwino, wosasintha, wosakalamba, wosatha, wosaweweseka, uthenga wolimba wolankhula ndi miyoyo yathu yolimba komanso kwa iwo amene alandira chikhale chimwemwe. Zikomo. Ambuye akudaliseni konse mukundimvako, komanso tipempherereni tipitilize. Nthawi yatha, yatha nthawi. Tili kuchita zinthu locheza, koma lero ndi business, tili serious kunena zenizeni, chifukwa lipenga lilira posachedwa. 1 Mafumu chapter 21. Dzulo ndimalankhula nkhani ya Naboti. Naboti munda wake nimanena kuti anaukonda, koma unakhala pamalo pamene sanadziwe pali bomba, pali imfa. Ndipo ndinakuoneserani bomba ndiyo mfumu Ahabu, imene kukhalakhala kwake nsanje idampeza kufunafuna munda wa Naboti umene amanamiza nawo, ndi munda umene ndifuna ndikayikemo ndiwo ndikupasa woposa umenewu. Moti tinasiriza nkhani yakuti amaperekanji wabwinowu wa Naboti sunali wokwanira, iwo nkumatenga wabwino umpasa Naboti. Why? Komanso kutsogolo kuno zinazasonyeza kuti amanama ndipo amafuna adi moyo wa Naboti. Ndipo ine ndinachita apply ku moyo wanu. Mwawika kuti moyo? Mwawika kuti? Anthu ali pa kampeni yofunafuna moyo wanu, ndipo nthawi ina iliyonse chimene mwakuwapatiracho, chimene mukudyacho, either nyumba mugonazo, zikutembenukirani kukhala imfa, chifukwa woipa ali pa busy afunafuna kamunda kanu akapange kandiwo. Koma iye amene ali ndi Yesu, natero palibe mdierekezi angabwere kuyesa kumtengera moyo wake kuti aupange wa ndiwo. Never! Ndi moyo wa mtengo wake wina. Yesu anafa pa mtanda kufera moyo umeneyo, ngosaseweresedwa ndiye zikhadabo zakuda zosatsuka. Nasewera ndi moyo wanga wosambisidwa ndi mwazi umene ngakhala angelo ayimbira hosana, chifukwa ndi wa moyo umene Yesu adawufera. Izi munenazi, munda womveka woposa wa Nabotiyo ndi munda wa nkhwani, wa kabichi, koma munda wa Yesu ndi wokhazikika. Tiye tonse tiyang'ane verse ya 3, chapter 21. Amene dzulo simunali nane, nayambira chapter 21 verse 1 mpaka ya 3. Lero nafuna tiyambire verse ya 3 yo, pamene pamwamba pake tisanafike pa 3 po, ngati mwavunukula mabaibulo, ananena kuti, "Kapena kukakukomera ndidzakupasa ndalama za mtengo wake." Ndipo Naboti anati kwa Ahabu, "Pali Yehova." Now Naboti akuyankha. Kuyankha kunali kwakuti anafika poti moyo Ahabu agule, ugulise mtengo wake mundawo ndikupasa, ugulise moyo wako ine ndikupasa ndalama. Ndikudali kuyankha isanafike kumeneko. Angati ndikulankhula nanu mwagulisa miyoyo yanu? Lero simuli monga munalili, monga mmene munabadwira, mmene munayimbiriridwira nthungululu kuti kwangana kwabadwa mwana, kunena inu. Lero mwakhala woserezeka, munagulisa moyo wanu kukachaso, mwagulisa moyo ku chibuku, mwagulisa moyo kugule, mwagulisa moyo kumanganje. Lero ndinu amphawi, osakhala achumayi. Umphawi wa moyo wanu, sindinu anthu olemekezeka pa nkhani ya chuma, wopemphapempha, womvesa chisoni, wozimvera chisoni wekha. M'malo moti chisoni chinapasidwa timvere wena, lero chifukwa ndiye umphawi tamba kuzimvera chisoni tokha. Reason, siku lina adatinamiza, "Gulisa munda wako," kunena moyo wako, "ine ndikupasa ndalama." Ndibwerezenso, amayi, abambo, moyo wanu ndi wodula. Mwina munthu wina adafa. Moyo wanu ndi wodula, ndi wosangopasa munthu wamba asewerese. Ndi munthu wa moyo wodula. Satana amene akulankhula izi sanalenge munthu, alibe moyo, ngakhale nyerere sanalenge, ndi munthu wolengedwanso, alibe chuma chopereka ku moyo wa munthu. Akunamizani. Ngakhale atakhala ndi maiko atatu odzala ndalama mopanda vanthu, koma mungosungamo ndalama, sizikukwanira ndi moyo wanu. Kotero kuti ndimva nanu chisoni, moyo wanu wadula ngati umenewu kumakaugoneka ku thalafeni, nkukaugoneka kukachaso, kukaugoneka ku uthengo, ku msinje, ku chinamwali, kwa angaliba. Tamverani wokondedwa, muli kusewera ndi moyo. That's why ngati kunalankhulidwa mawu ena opweteka ndi Naboti, ndi nthawi imeneyi. "Mukule moyo wanga," anayankha Naboti. Verse ya 3: Ndipo Naboti anati kwa Ahabu, "Pali Yehova." Mutenge zimenezi poyamba, nkhani yatha chongomutchulireza ndalama, kumutchulira kugulisa moyo wake. Analumbira Naboti, "Pa Yehova." Anafika povuta, anamtchulira chowawa. Can you buy moyo wa Mbuye? Can you buy moyo wanga chifukwa cha ndalama? Pali Yehova amene adandilenga. Kodi inuyo simutha bwanje, asikana amene mwafika pomatchulidwa mahule, muyimikidwa ndi anthu aku Burundi, ena aku Kenya, namakuvulani mtundu ina uliwonse? Kodi mulibe mawu oyankha challenge? "Pali Yehova, sindidzagulisa thupi langa, sindidzagulisa kukongola kwanga, sindidzagulisa umunthu wanga, pali Yehova." Not chifukwa sanakupaseni zokwana, not chifukwa chakuti mwina mufuna mukakhale kuna miwawa, koma chifukwa cha Yehova. Ndakana kukhala hule, ndakana kukhala chidakwa choledzera, ndakana kukhala munthu wakuba ine, pali Yehova. Nulankhulira-njizi ananena si Naboti nayi, ananena Ahabu. Ananena si Naboti ayi, sinu munanena. Yehova, Yehova ndi ali ndi mphamvu yochita china chilichonse chimene inu muchita nacho mantha. Haleluya! Pali Yehova, ndi pang'onong'ono ponse ayi kuti ndikupaseni cholowa cha makolo anga. Padali tuchekecheke apo. Imfa waiyamba Naboti. Number one, sanasamale poyika munda, kaya adangolumikizana mwangozi, koma adakhala polakwika. Chidziwiso sichinamudziwisa kuti malonga danger. Now akubwera atazindikira pano, anthu wanga ngaulombo, anthu wanga kupha. Chimene china chikutipweteka, simunazindikire ubwenzi muli nawowo ndi wakupha. Izi Naboti sanayankhire phadai kucheza, anaziwa pali imfa pano. Koma ngati pali imfa, azidziwe Yehova Mulungu wakumwamba. Haleluya! Pali Yehova, ndi pang'onong'ono ponse sindingakuvulireni ine. Pali Yehova, ndi pang'onong'ono ponse sindingakubwerereni usiku kwanu maliseche. I can't. Why? Pali Yehova, ndi pang'onong'onong'ono ponse sindingayese kugulisa umunthu wanga ndi chamba. Lero ndikhale ngati munthu ololopoka, munthu olobodoka, munthu oserezeka, munthu omaseka china chilichonse, pamene ndidziwa ndinabadwa bwino and Yehova anati zili bwino. Pali Yehova, sindilola kuti wina anene zaipa, never. Nabotito ameneyo, Naboti wapsa mtima, Naboti waziwa kumene zikupita. Kodi inu mpaka lero simunadziwe? Chitrake mukweracho simudziwa mmene mupita nacho. Vamuna muyenda nawo awo simudziwa zimene akufuna inu. Mafanta, mafroze mwamwaimwajawa simudziwa chimene mumwera inu. Mpaka pano simunadziwa mayi kuti au moni mulandira moniyo, moniyo ali ndi msampha, ndi mbeza iyo. Sikulina mupita panafunika kutsekeratu. Chimene ndinakondwa nacho ndi Naboti, anafulumira kubwera ndi mawu wotseka woti khandi hule kuliuza kuti pali Yehova ndi pang'onong'ono ponse, you never see my nakedness. Ndine wakuti ndine mwana wa Mulungu, ndine bishop, ndine Mulevi. Mwana hule nalankhula, tayambana ndi abusa kuti you are right, ndipo sabusa okha koma Alevi, apadule khawapasa dzina lanji, anthu olemekezeka. Bwanji simunalumbire choncho amayi? Munangolandira amunawo lero, si amulira nawo ababa. Osalumbira kukana nkumfusa Chauta, "Atate, thandizeni, kodi mkazi ndi amene?" Mnangotenga nacho kukulu nyumba fwi, chikukanikaso ni mmene mmagulira zovala muja mosayang'anira kuti chichape, chikukanika zovala mchita kuponda pasi, nyumba muli uve, mosalowaso anzanu zacheza. Munafulumiratu, munafulumira. Mnakondwera Naboti wakalipa pano kuti simungakalipe ndi uchimo inu, right? Amalankhula kwa ndani? Kwa mfumu. Samalankhula ku munthu wamba, kwa mfumu. Amamba kwa mfumuko, kwa mfumuko. Ngati sa mfumuwo, abwanawo kwauza inuyo nda secretary inu, auzeni pali Yehova, ngakhale mtantenga mukanisiye kufupi ndi kunyumba madzulo, sindidzakuvulirani. I came here chifukwa cha ntchito, musadzayesenso. Ena akulankhula, never dare kuti muchite zatulo. Ine kha ntchito ite ite apatu ndiwerengeso. Ndipo Naboti anati kwa Ahabu, kwa mfumu, "Pali Yehova," number one, ndi pang'onong'ono ponse akukana kuti ndingapase cholowa cha makolo wanga iweyo, sindingapange. Listen, akulankhula kwa mfumu, akulankhula kwa Satana mwini wake, captain Diabulosi, njoka yokhalamba yaubweya pansana, akuikalipira, pali Yehova. Muganiza anali yekha Naboti? No. Chifukwa chani talobodoka Malawi? Talobodokeranji akhristu atchalichi yanga CCAP Katolika? Lero kuli mbiri zonyasa zachokera m'matchalichi akuluakulu, zigololo, kuba, kuba kwa chizungu, zigololo za chizungu bwinobwino zomachita mwadongosolo mwachizungu, mwachizunguzungu, za chidokotala dokotala. Koma Baibulo linati chani? Yense wochita chigololo, ndani ndani, kaya amachita motani, kaya amapangira ku ntchito, ena mmapangira ku ntchitoko mukakhala pa night duty, yes, kumene kuli mabanja wena amuna anu atakupezani usiku, mudabwa, mudabwa ndi anthu osiyana tere muli mabanja atatu atatu. Sindikunama, ndikuwuzani zoona baba. Simukukwatira chifukwa mwakhutisidwa mtima nesi tosakwatiwa. Tikufuna amuna ku Queens, tikufuna amuna ku chipatala ku Central Hospital, amuna akusowa. Inu simukwatira, mwatenga timeneto kuyika kumimba. And today kulali kupemphera, simu mukapita kuchalichi nkokuti mungokazionesa kachibwenzika mwina kangagwire, tizachite kichini amene tizachite pate kachinkhoswe kacha, zonse zazi zopanda ntchito. Why? Unalibe woyankha nkhanza, woyankha mwamakani, woyankha mopa Mulungu kunalibe. Amayiwo kwafusa, "Amayi, muli bwanji?" "Imali ngotidusa ife, kungotidusa, tili ntchito tumommono, mudzatifuna mtsogolomo." Inu yako mathi wodi chakuti temaikonda wodi. Amayi Naboti ndamkonda, sanayang'anire na mfumu, sanayang'anire kuti nandimanga kapena ndiphedwa, koma ndilankhule zoona. Pali Yehova, sindingachite. Nali ndikufunseni lero dzuwa lisanalowe, pali simunganene mawu amenewa mulankhula ndi nthenda imene muli nayoyo? Pali Yehova, ngati pali Yehova ndi pang'onong'ono ponse sindimwalira. Ubwino waketu sizinkera mbali imodzi. Pali Yehova ndi pang'onong'ono ponse sindifa. Anthu atabweratu ndi maloto ena, mavision ena, akhaya maona bwanji, takuloterani mutafa. Inuyo muli ndi mphamvu yoyankha, pali Yehova sindikufa. Why? Ambuye akulankhulana nesi ambiri, afuna ndilankhule ku anthu ambiri. Why ndiferero? Mmantha a Satana afuna andiopseze ndisinthe giya, ndizilankhula pang'ono pang'ono. Nabwatu kuti chani? Sindingakupaseni. Haleluya! Tanenani amayi kuti sindikupasa Satana, nenani sindikupasa ndiyerekezi, kaya ndiwe ndani, kaya ndiwotchuka bwanji, sindikupasa. And that must come from deep down your heart. Sindipereka. Haleluya! Mapasa angati inu? Ambiri amene mwapereka, ndiye mudziwe kuti zimene mmapereka mmoyo wanu, ena a inu mutapereka moyo wanu, mutapereka thupi lanu, simwasiya kubereka. Let me be open here. Ena mwasiya kubereka, ndikuwuzani why. Nthawi imene mmafunsidwa simunayankhe mwaukali, munapita molobodoka, munakakumana ndi mnyamatayo kaya ndi msikanayo, munayamba kuyenda pamodzi, kugona pamodzi. Mmadziwa chimachitika? Nthawi zina magazi anu akasiyana amasiyana mphamvu, amakaotcha kukhala wairesi, tikanati ma IC amapya. Pa nthawi imene mukudzafuna ukwati, zimenezo zapsa kale, simungaberekenso. Pakusoweka chisomo chibwere kuti chisachize ma IC amene anapyawo kuti mukhale ndi moyo komanso mubereke. Moti agogo Mungu atchulira aphweka, agogo anuwo mwasowa zonena. Ufiti unali wanu, mudazilodza nokha. Muli msikana, mudazaza mdiresi, munagulufa mtundu uliwonse ani, munagona ndi mamuna wina aliyense. Ndipo chimene chimachitika nchoti mmagona ndi munthu wotentha, wosisira, wotentha, zonsezo mmanyamula nokha, zakatentha thupi. Thupilo lero likulephera kuchita function bwino, kotero kuti lerolo nkhani ndiyongoti sitibereka. Thandizeni. Listen, Bible likuti sikulichali, sikulichali mukanayankha mawu awo, pali Yehova sindikupasa, because that is my life. Imeneyo ni moyo wanga, sindingakupase. And I know Satana ndi woipa mtima, wachikhadabo choipa, sukhudza, sugwira chinthu kuchisiye cha moyo. Ndileke amene adasamala nankaniza Satanayo, namuuza ndileke. Lero si awo ali mmakiyi m'manja, galimoto ya automatic, Chizungu chosataka mbaliti, Chichewa chosakaniza Chizungu ndi Chichewa, ngakhale kwa agogo wawo kumudzi. Ndalama zitalankhula, inu munafulumira kumeza, inuyo mudafulumira kutafuna nkumeza zisanatafunike, zikupotani m'mimba. Lero mwayi ulipo. Ambuye Yesu akulankhula zimenezi dala chifukwa chisomo cha anthu osabereka kuti abereke chafika. Ngati munthuyo avomereza machimo ake, Ambuye, ndine olephera, mundikhululukire, ana alipo panki ya Ambuye. Haleluya! Inanu musangalale, siku lake silina lerolo, akupasani mwana chaka china, nthawi ina, mwezi wina. Musandiuza mwana uyu anachokera pa Trans World Radio siku lina, Nabota ali kulumbira, pali Yehova pang'onong'ono ponse sindingakumvere, sindikupasa, chifukwa ndine mwana wa Mulungu. Haleluya! Akubwera Naboti, ndiye akuti, "Popeza ncholowa cha makolo anga, sindingakupase." Right, chimene pano chinapangidwa nchakuti Naboti amalankhulira mwambo wakumudzi. Anatchuladi Mulungu momuopa, koma kwambiri mwambo wakumudzi unalimonso. Pali Yehova analemekeza Mulungu, komanso nthawi yomweyo mzamakolo anga zakumudzi. Tsopano ndinati ndilemekeze pali Yehova, timulemekeze, anakhoza, koma mzamakolo anga zinanso zimene zimatipweteka zamakolo anga. Naboti akuti, "Sindikupasa popeza mzamakolo anga, sindikupasani cholowa cha makolo anga, chinapasidwa ku makolo anga." Tamverani, ambiri tikutsekeredwa, ambiri tafika kukhala kapolo, ambiri tili m'matawuni, tinabwera kufunsa ntchito nawo, ena ndi 10 years, ena 15 years, ena 5 years, ntchito simunayambe, koma wena adayamba kale. Ndimafuna ndikuwuzeni chifukwa china: makolo wena zidali za nkhanza. Makolo ndi cholowa chawo adali nacho chinali cha nkhanza. Moyo wa makolo wakuutundu udadza kusawononga anyamata ambiri. Those amene ane kukwatiwa ndi Machina ndi Amwenye, khaya makhaladi, lero ndi amphawi chifukwa makolo wena woipa mtima, komanso pamwamba pa zimenezo adafanso. Anatenga mwayi wanu asisi nkumanga mu mpango. Ine nabetha ndikulankhula ngati Sisiriya zapeza banja, ndifunse, ndikumanga mpangowo ncha nkukautaya m'madzi. Inu amayi mudzikwatiwa one week, wiki inayi abweranso wina, one week, wiki inayi, chotero kuti zichoke zimenezi. Nchifukwa choti timawumiriza, timalankhula ngati ndife anthu amwano, chifukwa ndi ndale, msampha umene Satana anatchera woyipa. Simukwatiwanso mpaka deliverance itachitika, Ambuye kumasuleni. Ngati samasula, mukhala chomwecho. Taonani msinkhu wanu mpaka lero kufunsiridwa ayi. Anzanu adamba kufunsiridwa ali kokumba mbatata, mtedza kumunda, inuyo mpaka pano muli ngati Virgo Mariya. Chavuta nchiyani? Ndikumasulani. Vena vanthu oyipa mtima pona nsanje imene adali nayo, adatenga moyo kapena umunthu wanu wonse ndikuyika mbotolo, ndikutsekera botolo mkutaya tera. Adataya mwayi wanu wonse, ntchito, promotion, zabwino zonse zoyenera munthu, inuyo simungazipeze. Why? Anatsekera, anagwiritsa ntchito dothi la kumanda limene munthu sayenera kukhala nalo, inuyo muli nalo. Pena pake anakumatana, anakuyikizani. Mfitinso ngati zili ndi kundimva, zikuvomera, tinapangadi. Mudzi wanji okhala wonse odwala majini, nonse majini okhaokha, kudwala misala, upeza nonse wodwala okhaokha misala. Chifukwa ninji? Wina adanenerera mudzi uwu ukhale wopenga ngati ine ndilipo, nathyola kamtengo thyo, kumaliza kuyikiza vanthu kukhala wopenga. Lero at least muzi wonse mukapeza wonse mitu sikoka. Why? Zochokera ku makolo. Nakuwuzani kuti Naboti anayamba bwino pali Yehova. Anagwira nsewu pamene paja, komano pofika kumakolo chinali cholowa chake zona chakumakolo. Nangofuna ndikuwuzeni kuopsa kwake za kumakolozo. Wena mwakhala muno mtawuni, mmayembekezera mukatha 10 15 years mukhala ndalama za pension ndi zina, muzipita kumudzi ukamanga. Lero mulipo, mupita kumudzi wopanda senti, ulendo ukakhala pansi ndi njira ina kukafa, nothing zimene mwabwera nazo kutawoni. Tawoni yakufutani, yakulakani. Munalowa ndi chingambwe, mutulukamo mchingambwe. Chavuta nchiyani? Satana, Satana anamanga. Ngakhale mpite mtawoni mkagwira ntchito, mubwera bule andini mmene mukubwerera. Asaiti tipange bwanji? Yesu ndi ali ndi yankho, ndi amene akumasula anthu amenewa achoke mu nsinga zimenezi. Ndikuwodziwa ndiulankhula ndi wena, vana mulibe mpaka pano. Ndiulankhula ndi wena amene pano mabanja alibe mpaka pano. Mumazikolopatu, mumazikonza mano, mmakwesha kusita mmasita, koma chindima chimene Satana anayika, wonse okuonani amaona ngati chihehehe chopanda ntchito. Timfuna Yesu chifukwa ninji? Amabwera uchitani veil nkhope akugahena, and anyamata okukwatirani are just within you there. Muzadabwa kuti mwangochitani veil, anyamata akubwera: "Amayi, ndimakufunani. Amayi, ndimakufunani, ndimakuyang'anani. Ine ndimatere, ine ndimatere." Nthawi yonse ije waye Satana wavomere choipa wachosa. Koma nawo ngozi ili apa, ngati Yesu simumfuna, achitani veil ndani? Ngozi ili apa, ngati Yesuyo simumulandira, ndani apanga? Ifo abusa sapanga, ani ndikunenazi abusa ena sanganene, sanganene. Ine ndiulankhulira utumidwa, ena sanganene. Iya, zimenezo ndezisiyeni, nzakumakolo kwathu. Fandi mwina ndabusa umwewo ndiwodzala mphini, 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 mphini. That's why kunyumba kwawo ngakhale ndabusa sayida kupsya mtima pang'onong'ono pang'onong'ono. Mazikazi awo anachekera-chekera mphini zopanda tanthauzo, zimankhwala zopanda mayina, za fungo ngati izo. Akalowa nazo ntchalichi, kumadya nazo mgonero, palibe chosuntha, palibe. Afunse azibusa bena odwala omwe apempherera aliye kuchipatala. Baibulo likuti ngati pali wina wokhulupirira, mkulu wa mpingo muyitaneni apempherere odwalayo, akakhulupirira adzachira. Yet abusa vanga, abusa vathu akuti atiye tiyambe kuchipatala. Sikukaniza kuchipatala, akuloleza tithamangire kuchipatala, but prayer the key imene chonse matenda onsewo. Muone kukoma kwa pemphero, limathamanga kuchoka ku nyumba kwanu kukakumana ndi dokotala mchipatala inu musanafike, nkumpasa chisomo, nzeru zoti apange ndi inuyo mukafika. Ndengati inu muli ndi Yesu, dokotala wakumana ndi Yesu, dokotala amakatenga mankhwala enieni woyenera matenda amenewo, and within 2 3 4 days matenda apita. Sizikuchoka chifukwa ninji? Nanga sisi mukufuna mukupita nokha. Tamverani, ndunenene nchani? Ndifuna mutembenuke, mumulandire Yesu, akuchoserani zonsezo. Ana ngati mwabereka okhaokha woserezeka, lovu lingoti yuyuyu, chisoni mulibe, munkamuberekabe. Why? Yesu, mutikhululukire ngati pali pena m'miyoyo yathu, m'matupi mwathu muonongeka. Heal us, mutichiritsa Mbuye. Tifuna nafenso tikhale ngati enawo. Naboti anandilankhulira mawu pali Yehova, but zakumakholo nati ndilankhule, nzoopsa, nzoopsa. Simunamve kodi? Simunaone? Sanakuwuzeni makolo anu mtagula njinga siku lina kubwera nayo kumudzi, anati chani? "Palibe anagula njinga pano chibadwire, kagulise." Palibe amene anavala suti, kavule ungafe. Tili mmantha amenewo. Sima kuti tidye, tiyike mankhwala, tiyilembe ngati ya Red Cross, chifukwa tinachokera mmakholo. Yesu ndiye kholo lathu limene lichosa zonse zotimanga. Mulipo pamenepo? Ndiwokonzeka kumulandira, ayankha china chilichonse. Ana sakubwera kuchoweni chipitire sakale yomwe salemba. Ndi Yesu akudziwa kuli mwana wanu, akupadziwa pamene wakhala mwana wanu, ani chimene chammanga mwana wanu akuchidziwa. Koma iniyo ngati simulandira Yesu, ayankhe ndani? Azikuyankhani kuti ndinu ndani? Cholinga chofuna chati mtani? Chifukwa kuwuzani, pemphani china chilichonse kwa Atate mdzina langa, chizapasidwa kwa inu. Aliyense woyera mtima apempha, apasidwa. And you mukukana, ayankhe ndani? Ambuye akuthandizeni. Tikumane mawa pamenepo. Naboti wayankha mwaukali kufuna kumuonesa Satana, muonesa Satana, ndiwe pasi, ife ndife pafala. Dzina la Yesu Khristu, amen. Ndabweranso ine mtumiki wa Mbuye George Saiti Phiri pano pa wailesi mmasiku osiriza amene takumana kulalikira uthenga wabwino wosasintha, wosakalamba, wosatha.